aniu ta swbak keylou lana, framework ta ni swbak lou khang. Tabui tuang ku cho, hei ku tei tabui phau tat ni cho kaniw rana than e twna ne, kaniw ta swbak lou. Nagaland khou agreed position swbak lou kumna, aniu ta sw bammei game twn tei. Naga level khou sw bammei phau thu, FNR ruina zay kamu da kan de na. Naga tuang level khou thu. Ki ZUF thu Naga level ra mak khe si. Zeliangrong twna separate di hei na ni. Naga pang khou de, Zeliangrong khou bammei ha. Kum tina kaniw tuang political statement guay khou, kaniw tuang political dialogue, Home Secretary khang or thau thau khou kaniw talk sw bammei guay khou, Naga twmei tuang latkaeng, Naga twmei tuang spirit khou kaniw negotiate sw mak khe, sa pat zat mak khe kaniw. Zeliangrong twmei hei isolate sw khang, Naga twmei khou rui na ni. Arunachal khou ni, TCL na nai, district kathumh nai, hei khou bammei Nagamei guay ta tei, rey khou tu Naga, Naga lou ngam dik pi ta. Hei nunc ta tei ni Naga twmei hei ganv ganv the. Suffix tei ni. Hei khou ni Indianmei tuang Home Ministry ruina karamhmei nunc ta rau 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 hei ganv nunc the. Naga twmei ta hei tii aman kai khang twmei tuang Government of India thu, British hu thu rui Nagamei tuang history thu nai bam tina si. Hei tei tii manmei karam bam. Hei tuang puat khou tei Zeliangrong United Front twmei, Zinchui rui lead swmei group hei guna alam bam tuang. So the dangers, aniu Zeliangrongmei leader akhat swna, revolutionary leaders akhat swna, the dangers within Zeliangrong family is not the guns. Tamei kapna, ata kapluaimei, kata kapluai, thau ta kapluaimei tei ra mak ge danger. The danger khou Zeliangrong twmei hei Naga khou ruina isolate ti sw pat khang twmei Government of India tuang policy e. Hei tuang tei ZUF hei gut bam tuang. Hei table khou dungcna lwmsi pi puat ra mak ge. Practically, Government of India tuang intelligence agencies nunc, Indian ningtingmei nunc ruina chak bammei puat tei aniu feedback phang bi zay khou danger nai de Zeliangrongmei. Sei hei NSCN-IM Zeliangrong region, Zeliangrong region na rui tan bam tina kau pat mak pi lat the. Rongmei leader kan saek nai the. Tau ZUF tuang philosophy, ideology khou bammei ni. Tabui khang gaengna Naga tw tina Rongmei, Zeliangrong twna aniu Zeliangrong nang isolate sw thin guay ke. Tu pat nimei group mei dau nai na se. NSCN ta tii puay ke rap hei tuang pat rap tw puni de. Leaders nunc phau nai na. The danger is there. Nation na kata swluai nimei tuang chemical, Government of India na sinsw bammei na, sinsw bammei agency khou tabui hu chau tu khou, ZUF Zinchui khou bam tuang. And Zinchui, he himself doesn't know that. Kamei hu thay mak tuang. Because they are being utilized. Use bam den. Kummei zaeng khou na, hei twn hei aniu reason together. Christianmei ni the, zei khatnamei the, Naga issue movement dingthau reymei Haipou Jadonang ne. Hei tei kiu sini Naga khou isolate ti sw thau e na. Indiamei puat thu zuan thau e na ni. The danger is there. Kum zaeng khou na, hei thu, nangniw nzianmei NSCN-IM tuang authority nunc nangniw ruina, kaniw ta wak reach out sw tu, twmei advice phang bi zaeng khou ra. Ni, aniu ni study sw ganv khou, o, chum ding de hei tw bi zaeng khou ra. Aniu Olive Branch Mission hei launch sw. I have sent out message ni tiilou, ti de. Ariuna pari ramei gay de twmei ni sa de. Kaniw ta surrender sw o twmei aniu terms and condition ni impose sw mak kani. Dungc karuna pari ra nuh khang aniu kasaek tu khou. Tui khang cho, chana tuna kak khou. Khat khat tan rik na nang swluai bammei khou na tabui gaengmei nai puna cho. Aniu tuang political enemy rui na nang ta ata use sw lana aniu sam swluai kai lana aniu tuang future. Anei khang tu just nothing. Anei tauna nunc ti kum phay phay lungc guang nimei na nunc tuang lulung khang kakhan lana aniu political stand hei aniu la mak nuh mak ge twmei convey sw. Reverend nunc tam thauna nangniw ta tangna salou de twmei aniu tan irresponsible. Okay? Rampuaina kaganv nai ti khang e. Kumna next January, February khou tu Olive Branch Mission hei Gentry group khang na ta sw mak nga. Zeliangrong region khou, Zeliangrong kandih khou Naga political group baihmei zu operate sw bammei nunc khang ni reach out sw tho twmei hei. Yaruyo, the president of Naga government, kamei rui na Sir D G Robert, Sir J K Pamei khatni aniu tuang ta